Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Киров улосэ вуттӥсь сюресэз тупатъяны кутскизы Удмуртиын. Со трасса улӥсьёслы но, ужбергатон удыслы но туж кулэ. Вавож ёросысь Гуляевоын улӥсьёс нош ик гуртазы пытсаськемын. Арлы быдэ та вакытэ соослэн выжзы ву улэ кыле. Элькунысь гурт пиналъёслы ожгария но патриотизмъя урокъёс радъялозы. Уж «Ветеранский десант» нимо ӵектос улсын мыноз. Киров улосэ вуттӥсь сюресэз тупатъяны кутскизы Удмуртиын. Туннэ со трасса улӥсьёслы но, ужбергатон удыслы но туж кулэ. Али Глазкарысь Кирове вуон понна 170 иськемез мултэсэн ортчоно луэ. Трассаез лэсьтыны толэзь талэсь азьло кутскизы. Та дыре 16 ву кошкон гумыосты тырыло. Озьы ик писпуосты корало, кулэ луись материал вотто. Собере асфальт вӧлдыны кутскозы. Вераны кулэ, та сюресэз куинь ар талэсь азьло лэсьтыны ӧдъязы. Кылемын на 7,5 иськемез. Сюрес нокыӵе федерал программаосы ӧз пыры. Со элькун коньдэт счётын лэсьтӥське. 267 миллион манет висъямын, со пӧлысь 63 миллионэз кылем арын кутскем ужъёсты йылпумъяны кутӥськоз. Куартолэзь пумын со люкетэз йылпумъяськыны кулэ. Нош берпуметӥез 10-тӥ коньывуонэ дась луоз. Сейчас нам до паводка необходимо сделать все работы, связанные с обеспечением проезда. Проезд будет обеспечен, и самое главное, это информирование, наличие техники, человеческих ресурсов и чёткий план работы понедельно. Поэтому мы надеемся, что мы сможем сделать раньше, но 10 октября — это крайний срок, когда работы должны быть выполнены. Ватсалом на, Киров улос аслэсьтыз ужзэ быдэстӥз ни, Удмуртие дорозь сюрес тупатъямын. Шуръёс вылысь йӧэз пуштытъяны кутскизы. Спасательёс ужазы ни Сюмси но Глаз ёросъёсын. Черодзэс возьмало Балезино но Кез ёросъёс. Со ёросъёсын выжъёсты тымиськем йӧ куашкатоз шуыса кышкытлык вань. Озьы ик шуръёслэн сюресазы трос кожлонъёсыз, отын но йӧ могӟетъёс кылдыны быгато. Пуштытъясьёс ялан дасьлыкъя уло. Вазиськонъёссыя соос пӧртэм азе вуыны быгатозы. Спасательёслэн чакламъёссыя, пичи шуръёс йӧ улысь оштолэзь кутсконын мозмытско. Нош туннэысен вутудӟон дыръя шуге-леке вуон учыръёсты палэнтонъя элькунамы дышетсконъёс кутскизы. Нош Вавож ёросысь Гуляевоын улӥсьёс нош ик асьсэ гуртазы пытсаськемын. Тудву кошкон вакытэ соослэн выжзы ву улэ кыле. Та дырлы со вадьсын метр пала ву ӝутӥськемын. Таӵе югдур соос понна выль ӧвӧл, уно аръёс ӵоже ву кошкон вакытлы соос шугъяськонъёс вайылэ, но дышыны ӧз быгатэ. За день, получается, сколько раз приходится переплывать туда-сюда? Ну, могу раз, могу 10 раз. Так, каждый год. Гуляй гуртэ вуттӥсь яке отысь потыны юрттӥсь адями Сергей Голубев. Шур вамен-пыжен потон, мукет гуртъёсын ёрос центрен герӟась амал тужгес капчиез. Кивалтӥсьёс верало на мукетыз Какмош пыр потӥсь сюрес сярысь. Но отын тэль поттӥсьёс ужало, соин ик оскон ӧжыт, шуо улӥсьёс. Скорая помощь до моста, больного человека мы в лодку и гребём. Да, вот так и добираемся. Мы не видим смысла, вот нам построили этот мост. Затраты такие, 4 там миллиона с чем-то, ну, не знаю. И вот посмотрите, как мы мучились с этим мостом, так мы и сейчас мучаемся. Азьвыл Гуляевое гурт калыкен лэсьтэм выж вылтӥ потыны луонлык вал. Зӧк тросъёсты одӥг ярдурысь мукетаз кыскылӥзы, соос вамен пулъёс тыризы. Но тулыс туннэ сямен ик выжзы ӧй вал, сое ву медам нуы шуыса утялтылӥзы. Весной до паводка с одной стороны тросы отцепляли. Паводок пошёл, трос к берегу. То легковая машина заезжает на мост, мост под воду. Опасно ведь было. Естественно, там не ограждений, ну, брёвна, отбойники просто были, и всё. Так доски все, там вообще ужас был. 2015-тӥ арын татын выж лэсьтӥзы, но улӥсьёслы ӧз валэктэ луоз, со котькуд ар тудву дыръя ву улэ кылёз шуыса. Со нимаське низководный металлический мост и затопляемый. Каждый ар сыӵе проблема. Куинь арлы тани, куинь арнялы ми сое пытсаськом, собере нош ик обратно со перилаоссэ ми пуктӥськом, и озьы ик движение нормально луэ ини отчы. Гуляй гуртэ нуись сюрес но выж пумысен вылӥ кивалтӥсьёс, оло, мукет но йылпумъян кутысалзы. Гуртын кыӵе ке возёс ужасалыз ке, вера Владимир Горшков. Но туннэ нуналлы отын нокыӵе производство ӧвӧл. Гуртын та вакытлы 56 улӥсез, соос пӧлын тямыс нылпи. Отчы пыртэмын пожарный машина, со отын дежуритьтэ. Скорый сярысь верано ке, комиссиен вопрос ӝутэмын вал: или со ярдуре лыктоз, или со котырскыса лыктоз. Ми Гуляевое ветлон нуналэ выж 80 сантиметрлы вуылэ кылемын вал. Но вало, шур матысь нуналъёсы ини кулэсмыны кутскоз, вераз чакламъёссэ Дмитрий Шихов. Лымы шунамын ни. Улӥсьёс выжтэк тужгес кема толэзь пала улозы на. Борис Петров, Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Туннэ нуналысен коронавирус вӧлмонэн валче Удмуртиысь куд-ог ужъюртъёс калыкен ужаны уз быгатэ. Кылсярысь, 10-тӥ оштолэзёзь судъёс, судъясь приставъёс кагазъёсты, куриськонъёсты электрон почта пыр гинэ кутозы. Та дырозь кутскем ужъёсъя но нокыӵе пуктэтъёс юнматэмын уз луэ. Шуг-секыт луоз именно 10 число бере, ведь ужъёс ведь лыкто, весь заявление всё равно пуктозы, 10 число бере нагрузка бадӟымгес луоз судъёслы ужаны, секытгес луоз, да. Всё равно ужъёсты учкыны кулэ, кудӥз таре али приостановить каремын, соослэн учкыны кулэ, и выльёсыз лыктозы. Нагрузка бадӟым луоз. 40-ёс, 50-ёс уж кошке толэзяз, соин ик секытгес луоз. Элькунысь нылпи садъёс но школаос ог дышем радлыкъя ужало. Кужмоятэмын ӵукна нылпиосты эскерон, чылкытатон суретъёсын утялтӥськон гинэ. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко югдурез эскериз Ижкарысь 288 номеро нылпи садын. Тазалыкез эскерон сяна, та нылпи садын коронавирусэз алон кагазъёс анай-атайёслы сётъяло, шкафъёс вылэ чеснок тыро. Утялтӥськон Роспотребнадзорлэн вань куронъёсызъя мынэ. Со сяна, чаклам ужрадъёс уретэмын, ульчаын поръян вакыт кузятэмын. Анастасия Муталенко нылпи садысь эм кабинетэ пыраз, изоляторез эскериз. Татчы нылпиез кынман висён кутскемез шедьтэм бере ик интыяло. Сегодня образовательные организации, дошкольные учреждения работают в штатном режиме. В детском саду введён усиленный утренний фильтр. В детских садах обязательно есть медицинская сестра и утренний контроль по замере температуры, по контролю внешнего состояния, по контролю первых признаков ОРВИ проходит с утра. Каникулъёс бере элькунысьтымы школаос дистанционной амалъя дышетонэ выжозы. Со сярысь элькунысь тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службазы ивортэ. Тодады вайто, 23-тӥ южтолэзьысен одӥг арня кыстӥськозы тулыс каникулъёс. Нош собере 12-тӥ оштолэзёзь вань пиналъёс урокъёссэс доразы лэсьтозы электрон амалэн. Озьы ке но, элькунысьтымы школаос со вакытэ усьтэмын луозы. Вань анай-атайёслэн нылпиоссэс ас понназы доразы возьыны луонлыксы ӧвӧл. Пиналъёс школае быгатозы ветлыны, нош дышетӥсьёс соосын урокъёс ортчытозы. Соин ӵош анай-атайёслы ӵекто шутэтскон нуналъёсты кышкыттэмлыкъё радъяны. Калыко интыосы, нош со кинотеатръёс, вузкарон центръёс, ветлыны уг яра. Россиысь дышетонъя министерство онлайн занятиосы пыриськыны ӵектэ. Удмурт кивалтэт «Калыклы адресно» нимаськись мерлыко юрттэт сётонъя катлэсь ӵектоссэ юнматӥз. Та ужкагазъя куанер улӥсь нылпиё семьяос понна капчиятонъёс чакламын. Сыӵе семьяос 3 аресысен 6,5 аресозь нылпиосылы рецептъя эмъюмъёс дунтэк басьтыны быгатозы. Адямилы быдэ табыш элькунын улыны-вылыны тырмымон коньдонлэсь ичи ке. Тодады вайтом, туэ шаерамы эмъюм ичи дунын яке дунтэк басьтонэз радъяны 1 миллиард манет висъяськоз. Вылез ужкагаз та мерлыко юрттэт басьтӥсьёслэсь радзэс эшшо паськытатоз. Федерал катрадлыкъя али врачъёслэн рецептъёссыя эмъюмъёсты дунтэк басьто 3 аресозь пичи пиналъёсын, озьы 6 аресозь трос нылпиё семьяос. Удмуртиын эмъюмъёс дунтэк висъясько куанер улӥсь трос нылпиё семьяослы, отын 6,5 аресозь покчиос будо ке. Никотин суретэн кыскон сюпсён басьтыны ӵукна 8-ысен 9 часозь гинэ луоз. Удмуртиын катӵектос дасямын. Озьы 1 час ӵоже гинэ вузаськозы вейпъёс, никотин пэкъёс, сюпсён конфетъёс. Берло дыре соос вӧлмыны ӧдъязы, суретъёс кыскон таматкаез воштон понна кутӥсько. Отын табакез ӧвӧл, соин ик нокыӵе уретонъёс соос вылэ уг кутӥсько. Нош ӧнерчиос лыдъямъя, соос тазалыкез лябӟыто. Катӵектосъя тыриськонъёс пуктэмын нимаз адямилы 5000 манетозь, нош огазеяськонъёслы миллион манетозь. Тодады вайтом, толсур пумын элькунамы никотин суретъёсты быдэ вуымтэослы вузаны лэземын ӧй вал. Элькунысь гурт пиналъёслы ожгаръя но патриотизмъя урокъёс радъялозы. Уж «Ветеранский десант» нимо ӵектос улсын мыноз. Туэ Чернобыле вуэмъёслэн элькун огазеяськонзы Президент фондысь грант вуиз. Вероника Ваулина азьланьтоз. Мы выиграли его как раз в феврале этого месяца, выиграли данный проект. Чернобыле ветлэмъёслэн элькун огазеяськонлэн кивалтӥсез Семён Сармакиев «Ветеранский десант» ӵектосэн тодматэ. Со президент грант улсын ужалоз. Элькунысь ожгаръя но патриотизмъя огазеяськонъёслэн ёзчиоссы ёросъёсысь гурт школаосы поталозы. Отын атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонъя, кунмес утёнъя, армиез гажанъя занятиос нуозы. Ми туртӥськом огазеяны тани асьме ветеранъёсты, то есть республиканской, и сьӧрамы басьтыны районъёсысь ветеранъёсты но, соосты тоже огазеяны, и соосты тоже, вот, со уже лэзьыны. Со нылпиос адӟылозы асьсэлэсь, асьсэ районысь, может, асьсэ гуртысь ик со ветеранъёсты но, кудӥз, может, ноку но ӧз ветлы соос доры. Ужрадэ пыриськоз Виктор Кириллов но. Ветеран Чернобыльын 1987-тӥ арын вал. Воргорон карысь нылпиосын ӵем пумиськылэ, ӵем юанъёс кылэ, кышкыт-а вал, дась-а нош ик адӟымтэ тушмонэн нюръяськыны. Та юанъёслы но валэктон сётоз гурт нылпиослы. Уно адями даже уг тоды, что вот ми вань, как чернобыльцы. Вот, Куйтот районын, Пичи районын. Вот, отын даже, может, и чернобыльцъёс ӧвӧл дыр ини казы. А ми вот татын городын постоянно выступать кариськом перед школьниками. Вот соин но, как раз к кану 75-летия годовщины Великой Отечественной войны, со тоже туж бадӟым уж луоз. Ӵектос нылпиослэсь но мӧйыослэсь кусыпъёссэс юнматыны юрттоз. Со кусыпъёс кунмес кужмоятозы, верало ӵектосэз радъясьёс. Озьы ик пиналъёслы ожгаръя но патриотизмъя элькун огазеяськонъёс сярысь буклетъёс но кузьмалозы. Гуртъёсын ветеранъёс туж ӧжыт но ӧжыт кылё ук. А соос именно тани афганецъёсты, чернобылецъёсты или мукет кыӵе ке государство пусъемын ке кыӵе ке орденэн, медальёсын, сыӵе ветеран, сыӵе адямиосты нулло и тодмато. И пиналъёсын вераськон мынэ, соос тодмато. Чернобыль бервылэз утялтонэ пыриськемъёслэн грант улсын радъяськись таиз куинетӥ ӵектоссы ни. «Ветеран десант» проект вуоно толэзьысен ужзэ мытоз. Пумиськонъёс но патриотизмъя урокъёс быдэс ар ӵоже кыстӥськозы. Малпамын 60-лэсь трос пумиськонъёс радъяны. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош мукетыз проект улсын «Волонтёрский патруль Победы» ожысь но ожысь ветеранъёслы юртто волонтёръёс. Акция нырысетӥ арзэ уг ортчы ни, со спасательёслэн кичӧлтэмзыя радъяське. Акция улсын волонтёръёс но тылпу кусон частьын ужасьёс арлыдоослэн юртъёсазы, улон интыязы утялтӥсько. Уноезлэн котыразы сӥльӧен тырмытэмын, нош со тылпу кусонъя кышкытлык кылдытэ. Акция борды итӥськизы Роспотребнадзорын ужасьёс но. Ожысь но ожысь ветеранъёслэн вазиськемзыя пӧртэм юанъёсъя дунтэк визь-кенеш сётон радъяло. Та дыре Удмуртиысь 600 пала адямиос соослэсь юрттэт басьтӥзы ни. Нош Алнашысь волонтёръёс вормисьёс радын. Тодмо луизы «Карта добра» федерал проектлы йылпумъянъёс. Интыысь егитъёслэн «Вперёд» отрядзы элькунмыя куинетӥ, Россияя ньылетӥ инты басьтӥз. Табере та отрядысь тужгес устозэ волонтёрез быръёзы, солы шуд усёз Россиысь мукет егитъёсын ӵош Анапаын ортчоно сменае пыриськыны. Алнашын выжъяськизы ни «Мамин день» проектмы, «Жёлтые обои», «Зависть» проектъёс. Конкурсын участвовать карим проектын «Карта добра». Ми возьматӥмы ужъёсмес, кудзэ ортчытӥмы 19-тӥ но 20-тӥ аръёсын. Ми куинетӥ арзэ подряд участвовать кариськом таӵе конкурсын. Вань мероприятиосмес отчы выкладывать кариськом фотографиосын сайтын. Кык ар подряд кыкетӥ инты вал, туэ тани куинетӥ инты. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.